Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni ta khuktai bu khuksong kha khayon rok jotono kaham no tongbai na hanai. Fadi singtini kaitoni kokno kisa dia wina lewanan te kaitoni kokno ching bakhao tonani bagai chesta khlalewanam. Tai puilan ang kathang kaitono hambai tai norok joto video no nai tonai no hambai ang norok no koinai a video barate tese puilan ni simin norok paitak jora nai di tai nemani ya glo norok ni mare kichung songnobo o video no share khlaidi jeno borokbo kaitoni kokno khnawi borok ni langmas laijak na tui tai kaitoni kok borok ni bakhao hap na tui tai kesa bela important hingke je kaitono sinia ko subra jisu no mandia ko preaching je video upload khajak tongmani borok no share khlaidi jeno sungsai media YouTube ni bising ti no borok ni bakhao nangai borok jisu no yachagai nei mano sungsai media but sing sini samung no cheng ma khlainai tamni bagi alam bagus saka thangdi norok sungsar ganangai ko thuma ka hampir di ngai mano nang sakbai thangai bunyi para ko thuma ka hampiri media haifono suzuk tongo mobile tongo o mobile tabuk sungsar ganang ni borok ni use klayo a mobile ni bising ti nang kaitoni kokno share klaidi preaching khajak kobrok bai a video no share klaidi jeno a video naimani bising ti pono borok ni langma selaijak na tui but sungsai media selaijak ipono mano okay praise the Lord abon bagi ang koinai naimani ya gulon rok buinabo share klaidi so ani kristoni ta koktai bukuk song zora wo cheng sini langma wo kaitor kri hai matongo zora wo cheng sini nukungo kaitoni hamari kri hai matongo zora wo cheng omohai ni wansogo kaitor ba ani suri maro kesu khnaya na bla so ani kristoni ta koktai bukuk song salbrum brum suriwo salbrum brum no kaitoni kok pori ui banayo hepano bekhao wansumung payo tan bagan nu khonga hamari rok ring khna kichini o kaitor kubida bokuthangda omhai rok jorwa sumung phayo so ani kristoni takhuk tei bukuk song alambak sono tamsa abono tei chengkisa porin helainai Hosea 11 ni 2 ang bororok no ringruruk borokhe ang baisalei thangruruk borok metai balni thani rathare yapore tongkam tei takjak metai rokno satrai sogui tongkha amen kaitor ki chungno ringruruk chungke kaitor bai chaluruk tei chung takjak metai no barogoi khulumka nei chuno o elambak so ani kristoni takhuk tai bukuk song kaitoni hamjakma paiplaya kaitoni khairokma paiflaya bo joto jorawono chungno ringmang tongo tabuk nung anu prasno khlayana nungle kaitoni khorangda khna kha kaitole bahake ringba chung bahake bini khorang khna nai so ani kristoni takhuk tai bukuk song kaitor chungno bahake ring abot chungkisa semanani nango agi Israel rokni jorawo jotono kaitoni khorang kada khnaba Israel ni borok no so to khoroksa se khnao bongka musi kaitoni kok khnawei bo bini borok no sawo tai joto borok musi ni kok no kaitoni kok nei khnawei yachagi nawo so ani kristoni takhuk tai bukuk song tabuk nung bahika semanai kaito nono ringo nei tabuk ni jorale nono phola ka thani bising tini ni khawo kok sanai aba imang ni bising ti pun nono funuk nai aba nono khoroksa pastor aba catechist aba fathers borok ni bising ti pun nono ring nai aba YouTube video namani bising ti pun kaito nono ring nai ani kristoni takhuk tai bukuk song kaitor bisi kaham ke ring mani le je borok bible pori nai a borok le kaitor baino kok sawi tongo kaitor bono kok sao kaitor bono ringi bo tongo so ani kristoni takhuk tai bukuk song chung kaitor bai ringjak borok no tabuk ang nono bahai ki ringjak borok sanai nini bakhao jorawo muchungma phayo kaitoni mungno surinani bible porinani nono am muchungma saboru nung sakbai thangda muchungma no tubu kaitoni kokno porinani no never nung sakbai thang abo tubu manya kaitor sakbai thang bini pola katani bising tei ke nini bakhao muchungma ro kaitoni kokno poridi nei abuni bagi nung kaitoni kokno poriwi mano abun bagi nung kaitono suriwu mano so ani kristoni takhuk tai bukuk song kaitor chungno ringo chini bakhao phaibo kok sao aba khoroksa tai khoroksa ni bising tipuno kok sao afru chung kaitoni khorang kada khna
Nini bekau mucung ma pai pro suri nani mucung ma pai pro ani jora kerih ni dia neng kaito no suri atang. Nini bekau kaito ni kok no pori na mucung ma pai pro apro neng ani jora kerih ni Bible pori datang. Jadi neng oma hai ke pori atangka aba suri awai tangka ngangke kaito nono ring mano neng kaito ni korang kena awai neng bobai jalai tang mani kelayong. So ani Kristo ni takok ta ibu kuksong kaito ringya ingya. Pia ani Kristo ni takok ta ibu kuksong tabo oro elam bagus saka borok joto no takzak motai rokno satrai sogi kulumbai tongi kam. Takzak motai no satrai sok nai sabo. Sudu Hindu rok himna takzak motai no mani no. Jini Kristen rok bo takzak motai no mani o takzak motai tamo. Abono norang sanani mucungo takzak motai le abose. Kaito no bade neng jekun no bekar kangke abo bo haina kaisa idol worship engai thango. So ani Kristo ni takok tai bukurok tabo kaitor ni selai rang tebo torku go chini borok ni bagi. A rang ni bagi kaitor no kibi wei, a rang ni bagi nok tharathana kibi wei, tini a rang no bagi kebama borok kaitor no estrawo ketono. So ani Kristo ni takok tai bukuro ang tabuk norok no shanani mucungo. Neng a rang no satrai soge kulumani kelayo. Obono no idol worship. So ani Kristo ni takok dei bukuro kaitor jeng no ringgei tongo abon bagi faidi jeng khas lai lewanam bini ringmano i kaitor i angorosi nei jeng bo Samuel haike utor wana i angni ni sale ngorok knawi tongo nei sengbo sanani nanggo. So ani Kristo ni takok dei bukuro kaitor ringmano inkarta khaidi kaitor ringmano sak nangya ta endi elam bak samhai neng komoroi thangai neng kemawai thangai kaitor bahaki koksa ang norokno ani personal experience ang norokno sanani mucungo jorawa ang ani samung ang kroksa katekis ani samung bai ang paile angai ang jorawo yang para tango buni pariso tango buni area o tango kaito ni kotuma ka hampiro ba jorawa ang surina jora manya angai tango jorawa kaito ni kokno purinani mai jora manya angai tango sudu samung angai tango Azrawa ang norok no sawana ani lang mo tamong ka but norok ni lang mo bahai abola ang seme but ani lang mo tamong kang norok no sawana ani lang mo le obono nga anu imango puno fai muito clarify nai imango puno ang mo herok nugo jorawo ang elambak puri tongma eba Bible puri tongma eba ang surui tongma imang rogo nugo so ang kay jepro ang imang nugo ang apro muito clarify ang suru kaito ni kotuma ka hampir ma bai simingya kaito no suna bo nangnai bini koktai no pore na bo nangnai omhai ke ano muito khlai ang tini amsuk jora kaito ni kokno piriwi tongho so ani Kristo ni takok tai bukro kaito chungno muito khlai ro bini koktai no pore nani bo chungno ringgoi tongo bini hamjak ma pai playa bini hamjak ma pai play kubina ang tabo kubina rok na sana muchingka ang busuk sumso ganang brok kaito no sinia borok se kaito bai haksal sak borok se kaitor tak khlai di ma kebang ma kotor sumsok rok ang khlai pheka haipono kaitor ano hamjak ma bai kaitor ano ring ma bai tini ang norok ni besga o kaito ni kokno share khlai tong mano kubino ang mungsa bchugya o kaito ni kokno norok no share khainani kubino ang norok no kubi kok sao ang mungsa bchugya kaito ni kokno share khlai nani ang kuno mungsa bo sijaya ang buihai asuk lekha pora ganang boyano bai sijak borok se pia o omaya ganang kaito ano ring ma bai ani bekhao phai bo kok sama bai ano bo hamari rima bai ano bo chuba ma bai tini ang akaito ni kok no norok ni biskango share khlai tong mano abuni bega ang norok no koinani muchungo ani khabai khuk bai ang ani o video no nang nai tong khangangke kubino kaito nang bai kok sao kaito no ringai tongo abuno nang knadi bini kok thai no poridi salbrum no suridi jodi nini langmawo jodi nang saiman ka tomong hamia ngai nang rang ni bagai simi samong khlai tongka kaito no sak nangya ngai kha ki phildi ching kha ki phili mano tabu bo jora tongkho ching kha ki philani nango kaito ni kok no yacha gai nango kaito suno ringi tongo tabu bo padi ching sin langmano salai laiwana o tomong hamia no kibiwi je samong hamia suno kaitol ba char nai asamong no yakarei padi chang kaito no yachak lai bini ring mano padi chang khana lai wano kaitor norok jotono hamari khlai tong thong amen.